West Zonal Chairman Borom Gwnang Sir. আচ্ছা, আমি একটু, হ্যাঁ, এইবার স্যার আপনারা হাতে এইভাবে, এইভাবে হাত দেন সামনে, হাত দেন সামনে। এটা একটা ছোট্ট ভিডিও ক্লিপ করেন, ছোট্ট একটা ভিডিও ক্লিপ, মাত্র একটু সামনে আপনার ফেসটা যেন দেখা যায়। হ্যাঁ, হ্যাঁ, ফাইটটা যেন দেখা যায়। আমরা এবার আমরা সব বক্স। Omo West Zonal Chairman, omo kaisa. সুযোগ পাইনি বা বিভিন্নভাবে আমরা সেই সুযোগ থেকে বঞ্চিত। এখন খেলাধুলার মাধ্যমে হোক বা নাচ গানের মাধ্যমে হোক, আমরা দেখেছেন অলিম্পিকে একজন দেশের সাথে সাথে ত্রিপুরার নামও উজ্জ্বল করে, একসময় উজ্জ্বল করতে চাই। শুধু লেখাপড়া না, খেলাধুলার মাধ্যমেও আমরা অনেক কিছু করা যায়। এখন অজিত দেববর্মাকে আমরা দেখতে পেয়েছি আফ্রিকা, অস্ট্রেলিয়া এবং নেপাল, দেশের বাইরে দেশের সাথে ত্রিপুরা নাম অর্জন করেছে এবং নিজেরও সুনাম অর্জন করেছে। তো আমি চাই ত্রিপুরার যত বড় যারা স্টুডেন্ট, শিক্ষার্থী যারা বয়স 18-24 শিক্ষার্থী, সেটা পাবো kwbangma borok bekar wng tongo. Lekha pora khaiwi kwbangma borok bekar. Chakri ni bono sujog subida kwrwi. Omtwi khaibo kintu chwng jibika orjon khaimano. Tabuk Ajit Debbarma tongo, nono jebhabe aro takti twi nono je sini mano. Chwng agi bai kintu tabuk Olympic, Olympic rogo chwng tabuk buini desh ni borok ba buini rajyo ni borok. Ki khabar twi wngthun, ki pahar twi wngthun, bibhinno jagao buini rajyo ni borok rok bisi kintu medal mano, bronze wngthun, silver wngthun, gold wngthun. Kintu Tripura ni hai jaga ni borok bo ah jaga sogwi mano. Aboni proman tini sini takhuk Ajit Debbarma bo rwi. Tabuk norok bo bini madhyome bo aro thang sogwi ya, kintu bini madhyome norok thang phano thang maya hai se. Bo thangjak, bo line sijak. Step by step bo jaga saimano bahai thangna. Bini through thangkha hwnkhe, bini madhyome thangkhe to easily sogwi nai, ba lama sinai hai se. Aboni bagwi tini chwng o udbodhon onusthan o CM sir rok phaina tongmani. Kaisa jaga incident wngwi borok ma thangkha, phaimaliya. Ang oro phaina kwrwi tongmani no, hoito cab kwrwi ang bini sokpaiya. Nono omo kaisa sanai, je kaj no sino bwkha bai hai se. Confident, ang o kaj khainai, ebong ang success khainai. Mo kaisa confident mananai, tini thik ase, sino onek borok khwnaliya. Ano bo advance saliya, nang kaisa oro kani khaina chance tongmani, khaimaliya. Next time o chwng tongthokno khaino. Plus, jara phainai, bwkha ta thwidi, confident bai samung khaidi, chwng no logi tongo, ebong noni je nangmani, chwng nono chubanai. Je jinis mulloban, bono puila khe talmani. Tini o horo nukha koyekjon. Hera, kintu ek somoy o jaga phainani bagwi chance mangla. Sinai kwrwi kho, sinai kwrwi kho. Tini swnai Monisongkor Murasing. Bo ta joto sinilana just cricket si. Bo cricket thangbo, bini lama bo thanai. Norok cricket thangmaya, norok lamaya ni khola manai hai si. Jar jar protibha, jar jar talent tongmani, jar jar khe lama tongo. O lama no susma khainai ani lama biyang. Main kai joto si. Ang mai sao, jotono ekdino achai khe tongma thwinai. Haiphano nam kaisa khai tongma nango. Obdi khona ang ni sinijak nango. Nini sare sate, nini family, nini rajyo, nini desh. Omo hai chwng kaisa swmai ma tangna khlaio. Hini ang nono kok rwi kwlangkha, nong thani ang jotesto tongo. Hini ang 10,000 kalang thangwi, oboni kalak talak naidi. Ang nokni repair khaina bagwi ang bebosta nawi, ang CM sir no sanai. Omo ang tei naithok rwui, tei borok bang rwui, a bangmani bisingo norok je nangnai khe je nangnai, bono kintu sogwi hai se. Chini ADC government theme nokno ang joto nangmani sahajyo rwnai, plus ang bektigoto dang rwnai, ang nijebo nokni bas tongnai hai se. Nokni suke duke nokni je nangmani, nok logi ang manai, norok kun ta uanadi. Ang bagwi agami dino boto bo khoroksa boxing player no hwnma bo kok. Haiphano bo o system o bwswk saimaya bagwi bono se sohojogita nango hai se. Ang bagwi chwng bono chubanai, jotesto chubanai, je nangmani agami dino o hall chai nangnai student bai. Aswk kok bo. Hwnwi chwng sama kha. Kintu tabok khe twlwk twlwk chini borok rok chini bising bising area rogo khela dula ni agroho nukjagwi phaikha. Dor jaga tei hambai ma rwo chini ADC haste haphang o platform romani bagwi dor jaga tei inauguration khaimani je multipurpose complex sports and youth hall inauguration khaimani. Hoito tak kwtal kwtal satro rok swk bai wng mano, agroho wngmaya wng mano, kintu omoni swkangni je result mate mate chini kwbangma satro bo join rok khainai satro rok. Chwng nugo chini Tripura o talent ni obab kwrwi, khela dula ni talent ni obab kwrwi. Satro chwng nugo chini Tripura o tongo chini Gita Karmakar, tai sports ni Biswankar Murasing omo hai. Tei kwbangma tongo nukjaya rok. Hwnkhe chini jata satro tongnai rok, borok no wngtongno swkango naharwi nijeni lekha pora sate sate khela dula no twi tongna. Karon chwng sio Bangla bai kaisa kok tongo. Sasthyo no sompod. Actually omo chwng bujiya nango. Sasthyo no chini sompod. Nini sompoti rang puisa kwbangma tongwi mano, kintu jodi nini sasthyo se hamya khe, nini physical fitness kwrwi khe, nwng bo nini sompodno nwng bahai khe use khainai? Thang thangani chini matro physical fitness ekdom mane ekbare ek number chwng tongo. Kintu chwng bono chini importance chwng rwya. Salsao, salnwio, sal ekebare nini chini physical fitness ni bagwi 1-2 ghonta chwng somoi rwna nango. Kintu chwng siwi thumni uklok chwng ajobani bagwi khare, rang puisa income ni bagwi khare, chwng kintu chini health no chwng gurutto rwya. Kintu chini health se bisi sompod, asol sompod health. Hwnkhe tabuk je chwrai tongnai, chini satro tongnai, borok lekha porani sate sate no o sports no twi agroho khai, omo kaisa nini kickboxing, kaisa khela dula ni, kaisa khela dula ni party to jar jar different different branch tongo, khela dula ni kaisa kaisa omo tongo. Jemon football, cricket, volleyball, kabaddi, omo hai kwbangma kwbangma items tongo. Oro jaga je jar je skill, oro jaga skill khai, o jaga o satro rok hal hangkhe bo borni future o lekha pora sate sate onek bright khai thangma. Hwnkhe tei oro bara besi kok saknai no kwrwi. Chwng nugo je oro jaga program organize khainai rok, tang chwrai rok. Tak emon somoi emon poristiti chwng nuk tongkha. Drugs chalaimani, chuak nwnglaimani, kwbangma nuk tongo chwng. Emon satro kaham kaham, emon mane physique kaham kaham borok rok, mane omtwrwng o koboi thangkha, je mane drugs sara chwng nukliya, chwng nugo nwng Agartala town o bo thangnai ni chini chwrai rok, pahar ni chwrai rok, Agartala thangwi buma bupha yakai rwnai, lekha pora khai rwnai rok. Buma bupha bwswk kosto khe bono porai rw, porai khe thangwi rw, oro thangwi drugs nwnglai, chalai, ulta pulta wnglai tongo. Chwng nugo, chwng Agartala bo tong phaikhe chwng nugo. Chini bising area, area, chini bai khe nuk phai. Hwnkhe tabuk je chwrai rok, je tongnai rok, chini guardian rokno bo chwng ma khaio, chwng guardian rokno bo chwng sao ma khaio. Je bwsa bwtwi rokno je Agartala rok hinwi ba town o porai tongnai rokno kisa taking care nana, bahai khe tong, bahai khe cha, khobor khobor nana. Chwng kheno roi rwkha, kosto khaiwi, kamai khaiwi, boarding roi rwkha, hwnkhe chwng borokno borok depend khai tongo. Hwnkhe khakai tongo chwng, bo porai tongo, kintu bwsa tamo khai tong, saimaya. Omo tara chwng sawani, teisa chwng bujiya nang. Hwnkhe tak chwrai rok, je nirok bono khainai rok, nirok no nuk kha, nirok ni agroho tongo. Nirok sudu lekha poraiya. Sports mane sports, bibhinno sports ni branch tongo, nirok je kunu jaga o nirok item duk khai nirok jang jaga physics no thik narwkdi, lekha pora no nirok o jaga lekha pora no narwkdi, omo hai khe nirok bhobishyot o chini, nirok chini desh ni chini bhobishyot. chini iyeni bhobishyot nirok, nirok se nai, nirok se nai, twlang khe nai. Omo hai ni bagwi nirok ang request khaio. Tei chwng chini je prosason hoite je chwng mane drugs rok omo hai no chwng je kaswani bagwi chwng je samung khaio, chwng tak khaiwi tongo. Oro ang phaimani kwtal ebo mane dugu digya kolom khe elaka guri nai tongo. Bahai bahai khe chwrai rok tamo khe nosto wng tongmani omo nai tongo, borok ni bagwi chwng prevention naiwi tongo. Hwnkhe tei kaisa haino ang o jaga o chini haste haphang ADC je naikolnai, prosason naikolnai borok no tei request khaimo chwng je omo hai rokni bagwi sports rokni bagwi teibo uddog nalai thung, teibo mane chwrai rokno sujuk rwthung, omo aswk sawi nang ani kok. হচ্ছে যে inauguration of multipurpose complex sports indoor hall, এর যে প্রয়োজনীয়তা, সেটা বিশাল দাবি রাখে। আমাদের রাজ্যে মার্শাল আর্ট বা কমব্যাট স্পোর্টস একই শব্দ, একই বিষয়, বিভিন্ন নামে আমরা সেটাকে ডাকি, জানি। বিভিন্ন ধরনের মার্শাল আর্ট খেলা আছে। এখানে আমরা দেখতে পাচ্ছি সবকিছুকে নিয়ে এক জায়গায় একটা কিছু করার প্রচেষ্টা এখানে শুরু হচ্ছে। Multipurpose combat sports বিষয়টা এখানে আছে, মানে সব ধরনের মার্শাল আর্ট খেলাকে, কমব্যাট স্পোর্টস খেলাকে, কমব্যাট স্পোর্টস মানে যেগুলো যুদ্ধ সংক্রান্ত খেলা, কমব্যাট মানে যুদ্ধ, আমরা যোদ্ধা তৈরি করি, সেই কমব্যাট স্পোর্টসের বিভিন্ন খেলাকে এক জায়গায় নিয়ে আসার এই শুভ উদ্যোগকে আমি সাধুবাদ জানাই। এখানে ত্রিপুরা স্পোর্টস কাউন্সিল থেকে একটা বিশেষ সিদ্ধান্ত নিয়ে উপস্থিত আছেন আমাদের বেণুমাধব দেবনাথ স্যার। উনি এসেছেন এখানে বিভিন্ন মেসেজ নিয়ে আমাদের এই multipurpose combat sports হলকে শুভ উদ্বোধন করে যেতে। আমরা এখানে এডিসির কাছে, এডিসির তরফ থেকে উপস্থিত আছেন সুধীর দেববর্মা স্যার, মৃণাল স্যার, উপস্থিত আছেন কৃষ্ণ সাধন জমাতিয়া স্যার, ওসি রাধাপুর পিএস। আমি সবাইকে বলবো, কমব্যাট স্পোর্টসের এই যে একটা ইন্টিগ্রেটেড ওয়েতে যে এই মাল্টিপারপাস কমব্যাট স্পোর্টসের ইন্টিগ্রেটেড একটা যে হল যেটা উদ্বোধন হতে যাচ্ছে, সেটা প্রয়োগ আগামী দিন বিশাল একটা পরিবর্তন আনবে এই এডিসি এলাকাতে এবং ত্রিপুরা রাজ্যে। এটা আমি দৃঢ় বিশ্বাসী, কারণ আমি দীর্ঘ বছর ধরে মার্শাল আর্টের ক্ষুদ্র প্রচার প্রসারের প্রয়াস করে যাচ্ছি। আমি আশাবাদী আমাদের এডিসি প্রশাসন এবং আমাদের ত্রিপুরা স্পোর্টস কাউন্সিল এর তরফ থেকে উদ্যোগের কোনো ঘাটতি থাকবে না, আমি জানি। আস্তে আস্তে একই গাড়িতে আসছিলাম, আমার সৌভাগ্য হয়েছিল বেণুমাধব স্যারের সঙ্গে একই গাড়িতে, উনি আমাকে অনেক আদর করেন, আমাকে নিয়ে চলে এসেছেন, তুমি চলো পিনাকি। তো উনি বলছিলেন যে এই সেন্টারটাকে নিয়ে কি কি করার প্ল্যান আছে, সরকারি তরফ থেকে কিছু প্রস্তাব আছে, এগুলোকে আমরা সাধুবাদ জানাই। এবং স্যার বলছেন পরবর্তী সময়ে যে মার্শাল আর্ট নিয়ে আমাদের যুব শক্তিকে কি করে নেশামুক্ত রেখে কি করে কেরিয়ারিস্টিক ওয়েতে আমরা আগামী দিন একটা ভালো জায়গায় পৌঁছাতে পারবো। আমরা জানি বিভিন্ন আর্মড ফোর্সেসের ক্ষেত্রে মার্শাল আর্ট যারা করে তাদের সার্টিফিকেট, মেডেলে এর যারা অর্জন করেছে তাদের ওইখানে চাকরি বাকরির সুযোগ অনেক বেশি থাকে। রাজ্য সরকার বিভিন্ন পর্যায়ে চাকরি বাকরির সুযোগের ক্ষেত্রে মার্শাল আর্টের যে প্লেয়াররা আছে তারা আগামী দিন বিশাল ভূমিকা রাখবে। যদি এরকমের হল যেটা করা হয়েছে, একে যদি সাপোর্ট করা যায়, এখান থেকে ভালো প্রতিভা গড়ে আসবে, উঠে আসবে এবং তারা আগামী দিন নেশামুক্ত সমাজ গড়ে আমাদের সমাজকে বিকশিত করবে, এই আশা এবং শুভকামনা রেখে এবং প্রত্যাশা রাখলাম। আজকে এখানে বেণুমাধব স্যার আছেন, এখানে সুধীর স্যার আছেন, মণিলাল স্যার আছেন, কৃষ্ণধন স্যার আছেন, কৃষ্ণসাধন স্যার আছেন, আপনারা সবাই মিলে এই ধরনের উদ্যোগকে ফলপ্রসূ করার জন্য আগামী দিন চেষ্টা করবেন। অজিত দেববর্মার এই নেতৃত্বে এখানে যে হল হচ্ছে, আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে আমি শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আমরা যদি কোনোভাবে এখানে এই সহযোগিতার পরিবেশ গড়ে তোলার ক্ষেত্রে আমার যদি আগামী দিন কোনো ভূমিকা থাকার সম্ভাবনা থাকে, আমি আপ্রাণ চেষ্টা করবো, এই প্রতিশ্রুতি রেখে আর এই আশা রেখে আমি